Jiṃṃa er aolep rej jerbal field in, im barāinwōt jiṃṃa er ej bar tikōn. Eḷap jerbal ko aer. Uncle im auntie rej barāinwōt etan jerbal. Im eḷap unin bwe kōṃṃan kwaḷọk aṃro kaṃṃoolol. Kaṃṃoolol aolep ro lukkuun ajri rein raar kobatok ijin. Eḷap ijo kuṇaam. Im enaaj barāinwōt ḷap ilo aṃ naaj kajjitōk er ke kwōnaaj lo er turuṃ juon iien. Jab jook im jab ālikin naaj kajjitōk er kab kauwe er ñan jiṃwe im ñan ṃool eo. Emaroñ ke Annie ilo an ṃwiṃ. Annie, where are you at? Hello, Jesus. Nathaniel Lomax Thomas. Im kab Amaziah Jokona Jake. Im kaṃṃoolol Irooj bwe bọọj in Jake eo. Aolep rej etal ke Jake, Jake. Amen. Im kaṃṃoolol Anij kōn ajri rein. Jen lukkuun jeraaṃṃan kake. Ak kiiō jenaaj jino jet. Jen ledik. Ladies first. Hallelujah. Ready, John? Okay. Wait now. Nathaniel Lomax Thomas ej kōrā. Kiiō ajeḷọk eok kōn an jinōm im jeṃaṃ tōmak im lōke Anij. Barāinwōt būbū im jiṃṃa ro aṃ. Ajeḷọk eok bwe Irooj en kōjeraaṃṃan eok ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Jen bar jar. Amaziah Jokona Jake nejin ṃaan. Kōn an jinōm im jeṃaṃ, būbū im jiṃṃa ro barāinwōt tōmak im lōke Anij. Kiiō ajeḷọk eok bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok im kobrak eok kōn Jetōb eo an. Ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Jen kajjitōk ṃaantak peid im jar kōn ajri rein. Anij Jemem eo ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon iien eaorōk āinwōt aṃ kar karōk. Kōmij ṃōṇōṇō kōn karōk iien kein rejejjet. Jar kōn ajri rein nejim kab jibwim im elōñ karkar ko ilo nukun kein jiṃor. Kōmij kajjitōk kōn blessings bwe en itok ioer. Kōjparok er im wōṇāān er jān jorrāān kab men in kauwōtata. Im barāinwōt kōmij jar bwe kāālōt eo aṃ en itok ioer ñan field in im ñan jerbal in aṃ. Kōjeraaṃṃan eo aṃ en barāinwōt itok ioer. Im kōṃṃan bwe aolep raan in mour ko aer en leṃōṇōṇō. Im ren barāinwōt pād iuṃwin karōk im pepe eo aṃ. Elōñ iien ko renaaj iioon in rapak kab rej pen. Ak ṃōṇōṇō eban jeṃḷọk. Āindein kōmij aje waj ajri rein nejim kab jibwim. Koṃṃool kōn Nathaniel, koṃṃool kōn Amaziah. Ij jar bwe kwōnaaj kōjeraaṃṃan erro ilo rūttoḷọk kein aer. Ij barāinwōt aje waj jineer im jemeer. Im kajjitōk bwe kwōn kōjerbal er ekkar ñan kōṇaan eo aṃ. Ij aje waj kōṃṃan ro nukun im ṃōttan. Jar bwe kapit eo aṃ en itok ioer, im en kobrak er, im en barāinwōt letok jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ioer. Ilo etan Jisōs kōmij jar, koṃṃool. Amen. Im eo ej ṃool. Letok juon an. Ña ij ṃōṇōṇō. Ear ilo nōṃba eo. jān im jemān im niñniñ, etke jenaaj ṃōjṇọ kein an niñniñ? Juon, ruo, jilu. Wow, leḷọk bwijbwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jeraaṃṃan niñniñ. Kein jenaaj itok kiiō ñan baby Jokona Jake. Kajjitōk ippān Jerry im Jake bwe ren jouj im wōnṃaanḷọk. One, two, three. Ilo bar kajjitōk ippān music department bwe ren letok alen bar ioon juon. Ilo an jemān niñniñ tok.